Hmm? Ba't ka galit? Psst! Mayang! Babe! Babe, ay! Set! Babe, yan. Takot sa boses ko eh. Kasi kinukulit niya ate. Ah! Yung paa niya, tingnan niya. Spike! Psst! Wala, sige! Sige! Na! Bato kay ate. Lalaban kay ate talaga. Malaban kay ate. Si ate sobrang kulit naman kasi. Na. Oy! Ari mo ay, babe. Mamilin? Papaluin kita. Dede kay mamilin. Isa. Dede kay mamilin. Isa. Dede kay mamilin, di na. Isa bala. Dede kay mamilin. Inano ka ni ate. Inaway ka ni ate. Oh, inahila ni ate. Oh. Inaway ka ni ate. Sige na, behave. Behave. Yan, behave yan siya. Si ate lang talaga makulit. Talaga makulit si ate eh.